ZENEVI Dreams na ngasi explain tawjagaduriba film asigi mamingna Curve. Curve hariba film asi horror thriller da yumpham oiba film amani. Film asi explain tawjarakpada soikiba lankiba yauragasu mayamna pukchel sauna ngakpiwa haina mayamgi maphamda ningsingjari. Film asi kari kamdobunu haibadu mayam punna explanation asdagi khangminarasi. Film asi horakpada Mallory Kobi nupi amana car amada magi luhongbagi rehearsal taunaba Denver Koba mafamduda chatlami. Denver yaunabagi lambi duda Mallory na magi sister Ilada video call tauduna wari sarami. Magi sister na Mallory ki luhongbadu masana pamna tauzabra khangdabana plane ticket su book taudri hairaki. Mallory na luhongbadugi matangdadi magi ningba thungdaba karimata leite hairamlaga makhata na kardu thauduna lakhi. Mana lakpa lambida magi fiancé haibadi magi husband oigadauba duna voicemail tharakpadu tarami. Mail duda hairai madudi Mallory du lakpada section na lau haina. Mana sum lakpada lambida magi kardu uijarakide. Mana kardu karida yadribano haina yenglami adubu mana di khangba ngamlamde. Maduda mana makuttu taithoktuna engagement ring du lauthoklaga soda drink thake tawbada soibadagi soda duna magi phi duda haijinki. Madudagi mana furit change tawge tawringaida nupa ama laklami. Madu ubada Mallory adu kargi marumda laisinki. Mallory na dress honglaba matung nupa duga wari sanaki. Amadi magi kardu nupaduna check tawbiduna mana sembirami. Nupaduna paisa low haibadi yakide. Mallory na kardu thauduna lakpada mana nupadu makhona chatlaga leihobadu nungaitraduna mana ngaibiduna nupadu magi karda tonghalami. Makhoina sum lakpada nupaduna Mallory gi punsigi matangda wahang kaya hanglami. Maduda Mallory na magi sister gi matangda wari oina sarami. Nupaduna Mallory gi fiancé gi matangda su wa khara adum hanglami. Maduda Mallory na su magi maramda wa khara adum hairami. Adubu nupaduna nungaitaba wahi wata amadi Mallory bu pamjabagi maong tawrakpaduda Mallory na nupadu car khamduna leihongnaba haiki. Mana leihau haiba yadabadagi Mallory adu car dagi thokige tawbada nupaduna thang utuna Mallory adu kihanki. Madudagi Mallory adu nupaduna haiba induna makhata na car du thaurakhi. Nupaduna motel ama takladuna madu tamna thaunaba haibadagi motel gi maikai tamna makhoi lakhi. Lakpaki lambida Mallory na khanglakhi nupa adu seat belt phadi haibadu. Madudagi Mallory na car du speed kanna thauduna roadside ta leiriba curve tu da thomjinduna car adu accident thoanki. Mathangi sinda Mallory na gyan lakpada mahak adu upside down tawduna leirami. Mallory na car dugi seat ki mafam amada chaptuna leibadagi mahak adu fajana lengba ngamlamde. Maduda mana nanthoknaba tawbada magi makhut adu soktuna I thokki. Mallory na magi khongrong machet ama segaiduna asokpadu kisilami adubu mana kanna law khongbadi tawramde maramdi mana tawrabadi gyan mangduna tariba nupa adu hawgalakani khanbadagi oirammi. Masigi matungda Mallory na magi manak nakna tariba thang adu mana urami. Tasengbadi thang asi nupaduna pairamba thangdu oirami. Mana adumna wana thangdu lauraba matung nupaduna su gyan laktuna mangonda noknarami. Nupa adu udanaba thang adu lotki. Nupaduna magi maong adu masa mathanda nanthokpa ngamlari khanduna mafam adu thadoktuna chatki. Mallory na magi makong adu hotnaba yaba hotnabada nanthokpa ngamkide. Madudagi magi phone du mana lamba phangtabana mana manak nakpa mi leiramladi mabu kanbinaba haina laurammi adubu kana amatana laktuna mateng pangbadi tawkhide. Mana leiriba mafam asi yamna chikpa ising leitaba turel amagi mafam oirammi. Namidangi matam laktuna mahak pothaba pamlami. Mana car gi thongdu hangdoknaba kanna tawrammi adubu u amana ngaklaga laikhibana mahak upai leiramdi. Magi makhutna lamba phangba furit lituna tumnaba tawrammi.
magi wedding gown duna blanket oiduna amadi car gi heater sizinaduna tumba horami adubu tin kang amadi sa san khongbagi makholna mahak adu kiduna sound sleep oibadi ngamlamde numidang duda ugi masa kharasu teklakhi maduna hena mahak adu kirami mahak thang adu paiduna phattaba mi laklasu masa ngakthoknaba haina ready su tawki numidang adu adumna wana lenki no ngalakpada magi masada kakseng ngakta ngairambadu mana thengnaki adumna wana ising khara thakduna numidang amasu lenki Malorina mana lokthokiba ring adu yenglaga yamna pukning nungshirami mathangi numitta nupa adu laktuna nupiduda usittaba wa nganglami nupiduna mahakna chanaba chinjak khara pibiu hairami nupasina nupi asigi nungsinnarakpagi wari liu madu oirabadi pigi haiki Malorina fana kuina likhide adubu kona thangda lithoki mahakna liriba wari asi magi sister gi wari ni khanglakpadagi nupa aduna chanabadu piramdana hai nangna law khongningba khongu kana amatana mateng pangbinaba leite hairamlaga chatki Mallory numidang amasu lenba tarami mana karduda sum yengbada che kalam lairambadagi mana idun hai ayak asi nupa asina hatpani haina mahakna asumna iribasi mana thajaki mahak hingadaba mandre haibadu maduna kona polisna phagalakpada mateng oinaba isinba oirami masigi matungda mana maikhet ama kardudagi thengnaki maduna magi ingbadu khangba ngamlaktraduna magi wedding gown adu mai thaduna mai tiklami aduga kharana magi amot akai sengdoknaba sizinarami adumna wana numidang amasu lenba tarami numidang duda mana khara tumba haurakpa matamda mahak mikap tholaki maduda magi manakta usi kaya lairambadu ubada akibasu fauki adubu mana usi amadi hatuna lauraga charami Mallory du kaklami mahakna adumba fibamda lakani haibadu thajaramdi nongalabada Malloryna magi phone adu network phangbagi signal toll lakpadu mana tarami madudagi mana phone wanat lamlaga laurami magi sister ilada phone tawge tawbada nupa adu laklami Malloryna phone losenki nupa adunasu nupi sina uchi chare haibadu khanglami maduda mana yamna noknaki thawna fai haidunasu nupa aduna mangonda laknabirami nupa adu chatpa sarami Malloryna di nupa adu chatkraboi khalladuna phone tawgi tawrami maduda nupa aduna khangladuna phone adu mulami Malloryna nupa adu kinaba pulista phone tawkhre hairami adubu nupa aduna oidaba nganglini khanbaga loinana phone makhongna nekhaiduna thugaiki nupisina khangki madudi mahakna adumna kuina leiradi mahak soidana siba tare khanduna nupa duda themduna mabu kanbiu hairami maduda nupa aduna Malloryda khara laknaba pamladuna mana bag ama laururaba matung reti horai ama piduna maduna masa mathanta nanthoknaba tawjau hairami nupa asinasu khangi madudi asuk chauraba thong asi reti aduna kakpada oithokloi haibasi Malloryna nupa aduna mangondagi pamlibadu khanglammi adubu madu tawdanaba nupa aduda pauktak piki nupa aduna di thawoina tabiramde mahakna haibasing adu nupi asina sounding duna thong du kakpa haurakpada reti blade tu teki madudagi mana hena sounding duna magi makhong adu kakpa hauki adubu mana tawribadu apangbagi thabakni khanduna wakhal nungaitana wana lenki tanja duda mahak ising yamna khaurang lakhi adubu ising amata leitabana masagi hakki ising adu bottle da yoktuna thakpa hauraki asugwana leiringaida nong khara taraktuna nonggi ising du mahakna bottle duda yarami manasu magi car gi radio dagi khanglaki madudi mafam kharada nong kanna taba yana lei amadi ising ichausu thokpa yana lei haibadu madugi paudu tabada mahak yamna warami matamduda nupadu magi car thoduna laklami mana lakpadu ubadagi Malloryna tumjinaba saduna leiki
Nupaduna nupidugi asokpa khongduda uchigi manungsa adu taisinduna laknaki. Maduda nupi adu karisu lengdabaduda nupaduna khanki madudi magi makhong adu I chatmanbadagi mahak wanthakre haina. Mana adumna car manungduda changduna Mallory adu yenge tawrubada nupiduna nupaduda attack tawduna magi car gi ki adu lawduna alarm ki da namlaba matung ki adu khara lapna hundokhi tanjaduda nongsu kanna taba haurakhi. Adumna nupaduna magi ki du thiduna leiringaida nupiduna khonjel launa kanbinaba laurami maramdi mahakna car gi light ama lambida lakpadu urami tasengbadi lakliba car adu police car oirami nupaduna magi car gi manakta chatlami aduga police tuga thengnaki police aduna karigi car gi alamadu khonglibunu haina hanglami maduda mana magi ki adu car manungda yawkhre amadi kawbudagi lokta khre haiki police tuna chatke tawrami adubu amu halaktuna kari mateng pangbiramu haibunu haina hangduna wari saduna leiringaida Mallory na horn khonglami adubu nong kanna tabana kadomdagi horn no haibududi police tuna khangba ngamlamde Police adusu chatkirami nong na leptana tarakpana ising chawba hawraktuna magi car adu ising na thumba hawrakhi Mallory na masa hingnaba haina magi makhong adu kaknaba tawrami adubu ising duna kanna chawchilakpana car du chenthaki amadi nga saidagi panduna leiramba udusu tawthokiduna Mallory adu nanthokhi mahakna wana honaduna turel adu iroiduna kangphal thirakhi kona thangda mafam amada ngaihak potharami dubu mana chai amagi mateng loduna sumlakpada mana yum ama thengnarami yumdudagi nupi amana law khongduna waba tabagi khonjel ama tarami mahak wasuwana nupi edu kanbige khanduna yumdugi nakta changsinaba tawbada mi sinaba lang thakduna leramba du mana ukhi mahakna khaisingna lang adu nanthokduna changsinduna thongnawduda lotna yenglami mana yenglubada nupi amabu phamungda punsinduna thamlamba amadi police officer dusu nupa duna nongmaina kaptuna hapadu ukhi masigi matungda nupa du upstairs da kaki madugi tanja lawduna Mallory adu imungda changlami mana changlubada imungdugi yumbu adu mahakna hatpagi asiba haksang adu leiramba thengnaki nupiduna police officer gi nongmai adu lawraga lotlami maduda yumbudugi machanupidusu thengnaduna thadokpirami nupadu mathaktagi laktuna phamungda fariba keti da wari sakhi maduda mana khanglaki keti gi machin adu pundre haibadu mana adumna ngakna leiringaida Mallory na nupaduda gun point tawki adubu nupaduna karimata wadabida wa makha tarakhi madudagi Mallory na nongmaina kapada nongmai adu miss tawki madudagi makhoi ani khutthoknaki nupaduna Mallory da attack tawringaida keti yawsalaktuna nupaduda ya kanna chiklami nupaduna langthorakpada keti du mafam khangna taki Mallory nasu nupaduda ya chiktuna keti du mane hingna ba chen khro hairami masigi matung Mallory table amagi makhada lotkhi nupaduna fanglaktuna Mallory adu wall da thomjilaba matung Mallory adu machin mention duna hat ki tawki adubu Mallory na nupadugi finungda kauduna nanthokduna upstairs gi veranda da thong hangtokhi aduga mafam amada lotkhi nupaduna Mallory adu hat ki tanarakhi mana khanki Mallory adu veranda adudagi chongthaduna siramba yai haina adubu Mallory na tungdagi thoklaktuna nupa adu inthaduna makhada tahanki mana tabada langda thuduna yamna thina chokhi Mallory na nupadugi manakta laktuna thang ama piduna hai mana ngamlabadi nanthokchau haina Mallory magi penaba nupaduda ngangbiyaba nganglamlaba matung ketiga punki nupaduna mabu mateng pangbinaba hairami adubu makhoina takhide nupadu wana mapamaduda thawai thaba tarami asumna film asi loisali mayamsu hawbatina loi fawba yengpiba sigidamata thagachari